Mae gyda fi fythynad gwylio hunan ddarpar. Adra ar y ffarm yn Crugeran, mae yna 3 bwthyn. Un yn cysgu 7, 5 a 4. A wedyn yma yn hen fydau ffarm o'r enw Mynachdy. Mae yna 2 bwthyn mawr, un o'r enw Pen Llŷn sy'n cysgu 10 mewn 4 stafell a Gadlas sy'n cysgu 14 mewn 5 stafell wely. I fyny Mynachdy yma, be sy'n gwneud fama'n arbennig ydy bod nhw 2 fwthyn mawr, cysgu 10 ac 14, a mae yna bosibiliad o gyfuno'r 2 i wneud o'n un lle mawr i 24. A mae yna nifer o bobl, mae hynna'n boblogaidd ar hyn o bryd, achos mae pobl yn licio dod i ffwrdd mewn partïon efo'u teuluoedd, neu efo ffrindiau, dathlu pen blwydd, neu brodas, neu hefyd mae'r farchnad gerdded, mae yna nifer o grwpiau o gerddwyr yn dod ac eisiau lle efo'i gilydd. Wedyn ni symud at ansawdd beth da ni'n gynnig. Hynny swn i ddeud ydy'r trydydd peth. Ni'n trio roed y pethau gorau fedra ni. Mae yna fath o'na aer yma, mae yna steam shower cabins, mae yna sonas yma, gwlau a matresu moethus, cegina da efo topia granit a bethau felly. A da ni wedi rhoi gwlau efo lle da ni'n gallu cael nhw'n 2 wely sengl neu'n wely mawr Super King. Wedyn mae hynna roed yr opsiwn i chi pa da chi'n meddwl am grwpiau sydd yn dod yma i aros, pa fath o grwpiau lle. Yng nghefn gwlad dwi wedi bod ar hyd yn oes, a fama o'n i isio byw yng nghefn gwlad. Sgynna fi'n profiad o fod mewn dinas. Swn i'n deud bod hi dipyn bach anoddach o ran bod yr adnodda a bob dim yn bellach i ffwrdd oddi wrtho ni. Bob dim wrach yn costio mymryn mwy, ond ar ddiwedd y dydd, be sgynna ni ydy bod ni yng nghefn gwlad a mae hynna'n yn bwynt bonus mawr, swn i ddeud. Mae bosib llwyddo yn unrhyw le os da chi fodlon gweithio'n galad, swn i ddeud. Be sy'n dda am Gwynedd ydy y tir, yr ardal, y golygfeydd, y bobl sy'n byw yma, y ffaith bod y Gymraeg yn gry. Mae gen ti gefn gwlad prysur, cefn gwlad sy'n gweithio, mae'r ffarmio yn gry yng Ngwynedd. Mae'n enwedig yn Pen Llŷn, a mae hwnna'n bwynt fyswn ni'n danlinellu. Mae nifer o'n ymwelwyr ni yn licio weld bod y tir i weld yn brysur, bod yna anifeiliad i weld ar y caea a bod yna glytwaith o gropia ac ati, a mae hynna'n ei denu nhw a maen nhw'n weld o'n le byw iawn i fod yma. Bod yn gwybod, fydda i roed cyngor i neb, ond beth swn i ddeud ydy fatha, os oes gen rhywun syniad a bod o'n rhoi tân yn eich bol chi, yna mae eisiau mynd ar ei ôl o. Ac gweithio'n galad a bod yn fodlon bod yn hyblyg. Mae gwyliau yn bwysig iawn i bobl, a wedyn dwi'n meddwl bod o'r un mor bwysig i mi drio ngorau i wneud y profiad yn un cofiadwy iddyn nhw.